Halo, selamat petang. Ni hari kita mau pigi masuk kebun. Lama tidak masuk kebun, tak tahu apa yang ada di kebun. Aiya, panjang sudah rumput ini. Ini pokok manggis. Aduh, banyak betul. Ah, tu yang pokok mahal. Tumbuh di kebun. Kan? Selalu ramai orang mau beli ni pokok. Ah, kita jalan dulu lah. Kita mau pigi cari siput. Siput tuntun. Ah, tengok panjang tu lah sampai pinggang lah ni rumput di sini kebun. Nah, ini kita punya apa ini? Sungai ke ini? Bukan sungai. Jangan dulu kau anu, nanti korup tu air dia. Jangan dulu kau masuk. Ini. Tidak payah, tidak payah, nanti dia korup. Okey, oleh kerana hujan, airnya ada tinggi sikit. Selalu kita tengok cari itu tuntun sini ada ke tidak. Tu. Nah, ada tuntun. Tu, sana tuntun. Ada di sana itu. Nanti kita cari ya. Okey. Nanti kita pigi cari tengok di sini. Wah, macam banyak betul lah. Wih, banyak yang hitam-hitam itu. I don't know, stuck in, no? Tahu tak, kah? Hah. So, keselamatan stuck in. Oh, okey. Nah, tu yang hitam-hitam. Nampak kah? Tu nah, yang hitam-hitam, hitam-hitam itu. Ya, biar, ya. Kalau dua orang korup ini. Biarlah si Marlon, si Gunung tiga. Ni, bagi kita. Wah, itulah. Ah, boleh makan kah itu? Boleh makan kah? Boleh. Ini lagi. Okey, teruskan. Wah, main apa pimpuhuai? Macam saya tidak dapat berpindah ni, saudara. Banyak. Celup tangan ada sudah. Tidak perlu susah-susah ya, saudara. Celupkan tangan. Sepertinya buat magic silap mata saja. Wah, ini saudara ganjil loh. Eh, Milo jadi kada ni? Abnormal. Tengah ima jenis boleh makan kah? Ba, okey. Abnormal lah di kangkung ni kan. Ah, kondali nga. Oh, muna anu. Ini makan buah-buahan. Lagi ya? Tuak jadi no buah-buahan nun. Tuak-tuak kayu no. Ay, ilokon it mga nabasingam sisa-sisa lo kuku. Makan koko. Oh, sihat giati. Iyalah. Bah. Makan lagi. Dia makan dia lo. Ayo, apa yang dia makan? Buah koko lah. Kulit koko. Ay, makan kulit koko. Oh, mis bagiati. Alah, tidak payah susah-susah. Nah. Silap mata saja. Tuh, tengok, tengok. Wih, banyak loh. Silap mata ni. Nakuro tu hiti tadon nga anu. Eh, lo napanga, na, napulang no mga anu hiti mantad. Tay nakalat man ko nga ano kita tino. Di ano kita hilo balakang. Pingon wan pa kan doko pirti. Habis saja mana-mana yang dapat, yang besar-besar saja lah. Wah, gergasi. Tengok, tak ada tangan kau. Wih, banyak oh. Okey. Kalau pergi ke kota nak kura-kura saya ni. Kura-kura. Sumber makanan begini dah. Memanglah banyak kura-kura di sini. Ih, makan buah-buahan. Udah apa modenya? Tengok. Siap, sudah banyak loh. Kakanas no. Tu terlampau banyak sudah. Oh, pengen mana pe anu lah. Nah, aduh. Mamain-main ini mga anak ini. Ah, serius nga boleh. Aduh, banyak nyamuk. Aduh. Pulak kan, sama pulak. Tambah lagi lah. Sama, ada bahaya katulak karut tu dia tiap. Enggak. Karut. Enggak karut. Nah, bukan karut. Ih, tenaga kesah kok. Ada karut. Udah. Ada karut di sana. Tuh, laba-laba air. Karut tu. Ay, saya tidak berani pigi masuk dalam, oh. Gelap. Oh, lah kan. Pagagang. Okey, kapagang. Cepat juga dapat banyak. Tak payahlah pigi situ. Tidak habis mo tadi, cepat penolongan. Mana tahu ada itu kura-kura, kena gigit kura-kura nanti. Kura-kura lagi ni. Oh, dia mati, mati. Terus satu ngonggong. Ya. Oi, terus satu dengdang mo. Udah dia lah di ron. Nah, naik pikitan. Wah, banyak loh. Tempatnya dapat. Ay, banyak nyamuk. Nah, ini tempatnya kami mencari tuntul. Nah, banyak di sini nih. Berani kah saya turun? Lama tidak. Ah! Aduh. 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 Mana ini, kau di sana saja. Kau tunggu saya. Ah, tengok alang-alang sudah jatuh. Hai. Tengok saya punya kaki. Ah, masuk sudah dengan lumpur. Ah, lama sudah tidak masuk lumpur bertahun-tahun. Nah, termasuk lumpur sudah. Yai! Aduh, nah pegang. Aduh, pegang beret pun takut sudah. Apa ni penakut dulu. Nah, tu. Ai. Saya kumpul sini sajalah, nah, tu nah. Ah! Bodoh, apa bah ini? Aduh, rupanya dia makan apa ini? Makan daun, makan kulit manggis. Buah-buahan. Rupanya dia makan buah ini. Tengok, ini adalah kulit manggis. Ah, ni. Ini tuntul. Ah, ini siput, sejenis siput. Ini manggis kah apa? Ini bukan manggis ini. Tak tahu buah apa ini. Ni. Buah apa ini? Ah, ini ya, inilah, ini siput. Ah, kalau Kadazandusun panggil ini tuntul, siput tuntul. Hah, lama tidak pegang. Ah, ini. Ah, ini sudah terkumpul sedia sini, dia makan buah. Entah buah apa ini. Tidak tahu buah apa ini dia makan. Ah, tu. Ah, tu bergerak sudah. Ah, ni. Ah. Aduh. Macam mana saya punya kaki ini sekarang? Aduh. Boleh, tapi, yuh, lama tidak masuk lumpur, takut lumpur. Ah! Ah! Ish. Nah, tu ada di sana juga. Aduh, tengok siput. Ini siput. Ah. Tu. Saya letak situ sajalah, kumpul dia sana. Dan biar di situ. Ah, penakut. Dulu waktu saya budak-budak, ini saya tangkap-tangkap saja. Sekarang ini takut pula, ai, macam mana mau hidup ini. Gara-gara PKP lah. Gara-gara PKP ni terpaksa saya pigi cari siput untuk dimakan. Ni, ada lagi kah? Banyak lah ini sebenarnya di situ. Tu, di sana, tapi mana tahu ada kura-kura, ada gigit kura-kura nanti, tidak mau. Okey, ambillah. Nah. Ai, boleh makan juga bah ini. Tapi saya takut lah. Tengok kami punya siput. Nah, tengok banyak sudah siput kami. Tu lagi. Yang kecil-kecil tidak mau, yang besar saja mau. Nah, ni. Ini siput. Ini kecil, kecil, kecil nda mau. Mau yang besar saja. Rupa-rupanya siput ini vegetarian, makan buah. Dia makan, tidak tahu buah apa ini. Macam Sebuah lah, Mak. Macam tak tahu buah apa tu. Tuak kayu. Makan kulit koko rupanya ini siput ni sini ni vegetarian. Okey lah. Ha, boleh makan. Hai. Okey ah. Siapa yang tengok tu jangan tidak tengok. Ni saya hari ni saya cari tuntul. Atau apa yang di dalam sana tu lubang-lubang. Takut kalau ada ular. Ada biawak kah, habislah. Oh, tengok gelapnya ini. Aduh. Gara-gara PKP ni ya, terpaksa saya pergi cari makan-makan siput-siput di sini kebun. Hah. Tapi, hai, sudahlah. Sekarang macam mana saya mau naik? Malen, tolong. Ya, ya. Sekejap, sekejap. Jatuh, jatuh. Eh, tunggu. Tunggu, tunggu. Tengok kaki saya, tengok ah. Aduh. Tight polong. Tight betul. Tu yang tu kenapa kok? Tengok, saya punya kaki termasuk dalam. Oh. Aduh. Aduh. Lemas di lumpur. Ini lagi satu, macam mana ini? Tunggu, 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 tunggu. Aduh. Ini lagi satu kaki. Aduh, ini punya dalam. Kau potong kayu. Okey. Potong kayu tu. Supaya jangan guna tangan, pakai lagi. Okey. Pegang tangan balik. Tunggu, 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 jangan dulu kau tarik saya. Jangan dulu, tunggu, tunggu, tunggu. Tunggu, satu, dua. Ah, terlepas. Tunggu, kau lagi. Terlepas kaki saya, tunggu. Ah. Aduh, aduh. Aduh. Irina. Nah, tengok ni tempat di sinilah saya terjatuh. Ni. Masuk kebun. Kita cari siput, siput tuntul. Okey. Nah, di sini kita cari lagi. Tapi jangan lagi kali ini terjatuh. Ni. Sana laluannya. Ni jambatan. Nah, tengok. Nah, sini lagi kita mencari. Besar-besar. Tu, yang besar. Rupa-rupanya ini siput tuntul makan buah-buahan. Baru saya tahu. Vegetarian. Makan kuku. Harudin. Tengok. Banyak kami dapat siput. Nah. Kan? Besar-besar lagi ni. Kita tengok dia. Nah. Besar. Nah, besar-besar ni siput. Gara-gara cari siput ini. Nah, hampir saya jatuh. Tengok. Saya punya kaki lama tidak masuk lumpur. Ni. Ini paling besar. Wah. Tengok. Ini tengok ah, nah besar. Tengok ibu jari saya. Seperti saiz ibu jari sudah. Okey. Itulah siput tuntun.